Oh, hello everyone. Welcome to our special sessions today to celebrate our World Press Freedom Day, where we launch the Press Freedom Index by Reporters Without Borders, or RSF. And today we have Aleksandra and R2, Advocacy Advisors Asia Pacific of RSF with us. Together they will guide us through the findings of this year Press Freedom Index. Please join me in welcoming Aleksandra and R2. Good evening ค่ะสวัสดีค่ะ Aleksandra or R2, who will go first? Me. Thank you so much for the invite for this very important talk. Just today, RSF has launched its World Press Freedom Index, which evaluates the situation of press freedom around the world. And I'll be happy to briefly introduce you about the recent trends, and then my colleague Arthur would go specifically into Thailand to discuss the situation also in the country. Next slide. I don't know who is doing slides. Thank you for sharing the screen. Yeah. And next slide. Next slide. Thank you. So first, maybe to look into the index and understanding what an index is, and for you to understand why we evaluate it, in which way. I think it's very important to give really very short introduction about index itself, because it's evaluating the situation in 180 countries and territories in relation to one another around the world. And we observe changes to press freedom, media freedoms, and journalistic safety through this index in country and territory over time. And index really gives us this tool to see the changes around the world and also in the specific countries in the regions. And we divided categories in the index into 5 categories, starting with 100 points to 0 points, from good situation to very serious situation, which is marked within these categories in the index and on our map. Next slide. We are evaluating 4 scores based 100% on the questionnaire, which is political, economic, legal, and social score. And then we also look into the security score that has a huge implication on the index. And we, as RSF, do a gathering of the data on violations against press freedom, which is disappearance, killings, harassment, detention of journalists around the world. You can check on our website, on our barometer, the current data on the detentions, killings, and disappearance of journalists, and this is also included in the index. It's important to emphasize this because the index is not a tool which is based on the RSF assessment. This is actually the independent tool based on the qualitative and quantitative methodology that we do in collaboration with the journalists from the ground, from the country, also within Thailand. We asked a number of experts and journalists to respond to survey, and according to this questionnaire, we then analyze the data and give the results every time in end of April or beginning of May for the general public. And when we speak about index, it's important to first look more broadly about the trends that we see around the world, because the situation around the world has declined significantly in the past 25 years. We have launched the index in 2002, and in the history of the survey, of this research, there was never a year where the press freedom was so low overall around the world. And this year, there's you can see on the map that basically the red color on the map is growing day by day, year by year. We have only 1% of countries
through population in the good situation, which is mostly in the Scandinavian countries in Europe, but also some Baltic countries also based in Europe. But for the rest, most of the countries are right now based in the problematic situation, difficult situation, or very serious situation. And this is the first time in the history of the index that over half of the world countries now fall into the difficult and very serious categories. This is a huge milestone, very terrifying, scary, and also very very bad news for journalists around the world, because more than 50% or even more countries right now are based in this category, which means that they're being repressed, the media are often raided, there's small legislations and legal processes that basically target the work on a daily basis, and not only the authoritarian regimes. And this is something that is important to emphasize also in the democracies. As we see here, like 56%, so of the countries around the world saw the decline in press freedom, and 94 countries now fall in this worst categories in the bottom, which is difficult to very serious categories. Like this. What we have observed, because when we received this course, as I said, we analyzed it through the 5 different indicators. And one of the indicators that we put special attention to within the 5 is the legal context. And after receiving the data, processing data throughout last couple of months, we have seen that actually this is the legal factor that had the biggest decline in 2025. And this was also something that we have been observing through our network, for our correspondence bureaus desks, when we monitor the press freedom situation around the world. Because the national security law legislations, but also defamation slabs are being used daily to target the media in more than 60% of the countries, which is 110 out of 180 countries around the world. This indicator has fallen significantly, and in many countries the decline exceeded 3 points, which is quite significant change comparing to the last year. Next slide, please. And this trend we also have been observing actually in our region, in Asia Pacific region in the past year specifically. This is something that together with my colleague Arthur we've been observing. As you know, RSF not only works from Taipei, we have a number of correspondents and fixers that work with us to observe the situation. We try to react whenever someone is being harassed, whenever the new legal lawsuit is being filed against journalists, but the number of such cases is uncomparable to the past years, and even for us it's starting to be quite difficult to summary and basically put everything in this context. Next slide, please. And this leads to the current situation that we have faced in Asia Pacific region. As I mentioned before, Asia Pacific region is one of the most dangerous regions for journalists around the world. It's right now marked as the 3rd most dangerous region for journalistic work. 21 of 32 countries are currently in the difficult and very serious categories, which means that actually this region is quite representative to what we see globally, or even exceeding what we see globally. Before I mentioned that 56% or more than 50% of countries are right now in this category, marking less than 50 points in the index out of 100. Right now is for the Asia Pacific region is 47 points, which is very close to the global score that we have seen. And we also see the huge deterioration of press freedom through the region. There were countries that improved, and we see still some resilience, especially among democracies, but we also had a huge decline in the countries that we've been working quite closely, for instance, in Southeast Asia, and also democracies that we pay huge attention to. And here you can see the map that clarifies the changes in the index and basically results, and how this marks were basically fluctuating, changing with the next year. And you see quite a huge, significant changes
especially in the Southeast Asia region, where countries, and again, my colleague will go more in depth with it, but such as Malaysia, Thailand have seen quite big drops in the index itself, but also in authoritarian countries, we have seen quite difficult situation where journalists have been again detained, arrested, attacked on a daily basis. But there were, as I said before, some positive changes. For instance, in South Korea or Mongolia, who have seen increase in the index score related to the less attacks on the media, the fact that due to the advocacy of civil society and basically fight of the journalists themselves, to protect themselves from past abuses, the situation has slightly improved. With some changes of administration, such as in South Korea, have seen quite huge growth because the former administration was renewed for its attacks on the media, and this fortunately has changed. So I wouldn't say that everywhere we have seen bad news for press freedom, but in principle, this region can be considered one of the most difficult. Just to mention what I said before, even in the legal context, this is something we've been seeing quite a lot, especially in charge of the terrorist charges, or national security charges. In Vietnam, new legislation that targeted press freedom media. In Hong Kong, national security law that was used to sentence the journalists to 20 years in prison. In Philippines, terrorism charges. And this is becoming a very sad reality that not even authoritarian regimes, but also democracies are using different tools to silence independent reporting and to make sure that there will be no, criticism towards the authorities, and that the, in a way, instrumentalization of the legal system to target the media that try, to report freely and without any interference. And now I think it's good that my colleague would jump more in depth into the situation in democracies in the region, and then he can also share a bit on Thailand itself. Thank you. Thank you very much, Aleksandra. And as you just mentioned, one of the main finding of the index this year is that the law is being weaponized all around the world, and this is not only happening in authoritarian countries, it is also happening in democracies, and especially in Asia Pacific. We see that the legal frameworks are increasingly being weaponized to silence the newsrooms. One of the main examples for this is the situation in the Philippines, where we see that terrorism charges, very serious charges, are being misused and instrumentalized to target journalists. And the best example for this is the situation of journalist Frenchie Mekumpio. She's a young female journalist. She's been detained since 2020. It's been over 6 years now. She's detained on terrorism-related charges. Last year, RSF conducted a mission to the Philippines to show how bogus these accusations are and how this case is totally designed to silence her. The Philippines is also a very dangerous country. It remains one of the most dangerous countries for journalists, not only in Asia, but also in the world. And last year, there was one journalist killed in Asia Pacific. This journalist is a Filipino journalist, Erwin Segovia, who is a Filipino radio broadcaster who was shot dead in July 2025. There was no journalist killed in 2024 in the Philippines, and that was the first time that was happening since 1995. So we had some hope, but unfortunately in 2025, the killings were happening again. Elsewhere in the region, whether it is in Indonesia, in Singapore, in Malaysia, but also in Thailand, the journalists are routinely being subjected to slaps, or what we call abusive lawsuits, strategic lawsuits, again, public participation. In Thailand, for instance, the defamation charges are a constant threat hanging over journalists. The defamation charges in Thailand are often brought by political or even economic elites who exploit loopholes in the legal frameworks, as the legal frameworks don't protect enough the journalists
in Thailand. In a striking case, two reporters, one reporter from Prachatai and also a freelance journalist, both of them were indicted last year in October for vandalism, and their only crime is having covered a graffiti about the Lèse Majesty law on the Bangkok temple, and now they face up to 7 years in prison. Unfortunately, in some cases, the courts have been upholding the journalist rights. In Thailand, this is also the case, as in November last year, a court rejected a defamation suit brought against Prachatai, former editor-in-chief. That lawsuit was brought by a powerful media owner who wanted to silence the former editor-in-chief of Prachatai. Also in Indonesia, there was some good news in terms of legislation, at least one good news when the Constitutional Court has ruled in November that a defamation law needed to have its scope limited, so it could less be used against journalists. So we see that in some cases, the courts allow for greater protection for journalists. However, violence is also a widespread issue in the region. I've mentioned especially in the Philippines, but we saw also last year in Indonesia. Last year, RSF counted at least 30 journalists who were assaulted during different protest waves, especially in March and August. And in many of these cases, the law enforcement officers, policemen, military were responsible for the violence committed. In Thailand, when we look at the index, we see that the current ranking is 92nd. It was 85 last year. Among all the indicators, the lowest is the economic indicator. This is mainly due to high ownership concentration, which threatens the media pluralism in Thailand. And however, the indicator that dropped the most this year is the safety indicator. As safety issues are being more and more a concern in Thailand. And this is, I'd say, especially true for journalists who are in exile in Thailand and coming from other countries. We know that Thailand used to be a safe place for exiled journalists, but journalists, whether they are from China, whether they are from Vietnam, for Cambodia, they are now facing transnational repression, and especially in Thailand, as Thailand, again, used to be a safe place. And when we look now at the very top of the ranking of the index, the sad news is that all the Asia-Pacific countries have disappeared. It is the first time since the index was created in 2002 that there is no Asia-Pacific country in the top 20 of the index. New Zealand remains the regional leader in Asia-Pacific. However, New Zealand has dropped 6 ranks this year in the index as the media sector is facing increasing economic difficulties. Taiwan also remains the leader and is the best rank for East Asia, but Taiwan is also experiencing a significant drop in the index this year and now ranks 28th. This is mainly due to the political polarization in Taiwan that has led to the blockage of the media regulator, the NCC, but also to funding cuts, budget cuts in the public media. And also in Taiwan, the distrust from the public in the media is very important. Every year, the Reuters Institute is publishing their study, and Taiwan media trust is among the lowest. Among 30% of the population says they trust the news in Taiwan. However, we saw, as Aleksandra mentioned earlier, some improvements in the region, and it's important also to praise those improvements in the rankings. Aleksandra mentioned the South Korea situation. The South Korea has risen 14 ranks this year, which we can attribute to a restoration of trust of the respondents in the index following the change in the administration.
It's important also to mention the situation in Timor-Leste was also improved this year, and as Timor-Leste joined the ASEAN in 2025, Timor-Leste has become by far the highest ranked country in the index, and Timor-Leste should be in some way praised for its press freedom, and we hope we will see some improvements in the ASEAN at the regional level. And finally, when we look in the Pacific, the country in Fiji, the situation has greatly improved since the political transition in 2022. As a reminder, the Fiji were ranked 102nd in 2022, and since then the situation has greatly improved, and in 2026, the Fiji rank 24. So you can see on this slide the index, the link. We invite you to consult our website, to consult our index. It was just launched today ahead of the World Press Freedom Day, and again, we are very happy to share this result with you. And as a last reminder, I would like to emphasize that without legal protection, there is no free press. That without free press, there is no right to information, and without information, there are no informed decisions. Thank you very much. Thank you very much, Arthur, and thank you, Aleksandra, as well. I know that you are under pressure of time, but allow me to ask all our Cofact editorial team if they have like one questions for both you and Aleksandra. Kun or Kun Nu, if you have any, like questions you would like to ask both of them, you can now. Again, my name is พี่หนูปิดไมค์ No, it's on, I think. It's on. ได้ยินไหมคะ Yes. You hear me? Yes. Okay. Thanks again for introducing me. The overall score, I think it makes sense, particular for Thailand. I think if you also include the latest situation happened over the last 2 months, the score might be even more decreasing for Thailand, given the increasing use of slap defamation and also the increasing threat from the information operation organized by state actors. And also my question is to ask you, in the overall score, around 100 countries and territories, do you see a common indicator or common trend that drive the overall score of press freedom down in general? Is there any a common trend across the world that you see or you find during your research and the process of conducting this report? Yeah, I can maybe start, and then Arthur, feel free to add to it. But what I mentioned previously in part of the presentation is that when we analyze the index, so the questions are not changing, the basic methodology is not changing over the time. We always try to make sense of what we see through the data that we combine throughout the year. And also clarify maybe to what you said on the current events about specifically defamation in Thailand. We've been aware of it, we've been observing this quite closely. The issue is, of course, that the index should be interpreted only for the past 12 months, so basically in 2025. So it might have indication for the index results in next year following that. However, the main theme of this year is indeed national security loss, and
the fact that the legal indicator score went so much down this year. It's actually proving what we've been observing. We've been working as RSF also. This is in a way pre-announcement on specific report on the subject. Because since 2001, when there was the terrorist attacks on 9/11 in the United States, a lot of democracies started to use the anti-terrorism laws, national security laws, as a way also to target the media. And what is very concerning in this trend that, yes, this also happens in authoritarian countries. We see this in China, we see this in Vietnam, we see this in Hong Kong, for instance, in the region. But we also see that the democracies are using the same tools, and they basically are taking the same type of methods, and they use them against the media outlets. Arthur mentioned the case of Renchi Meikumpio, who is the only journalist being detained in the Philippines for reporting on the military abuses. She has been sentenced to more than 18 years in prison simply for doing her work as a journalist, and she was convicted on trump-up accusations and evidence that RSF proved, because we did investigation into her case. And despite this investigation, they decided to go with conviction and charge her because they wanted to punish her for her reporting. Again, in democracy in this region, that should be a beacon and should be a symbol and, like model for other countries. In ASEAN, just to mention, Philippines were chairing ASEAN so recently. So this is the trends we have been noticing in many countries. The same like in Thailand, defamation, slaps against media. I don't remember my experience. I've been working with RSF for 6 years. So many cases related to slaps, to defamation in the region against journalists, or even usage of the red notices or the extradition treaties as a way of targeting journalists beyond borders by democracies also in the region. The way how the democratic countries within Southeast Asia are taking up from authoritarian regions, basically copying the same models. This is really concerning. It's really leading us to the conclusion that, of course, we would like press freedom to improve in the next years, but we see actually a decline overall. It's also related to the overall decline of democracies and around the world. We see what is happening in the United States, for instance, with the Trump administration, how often the government administration is attacking media, openly targeting, the ones which are opposing the narratives, in a sense, of the government. And this is something that we've been seeing everywhere around the world. And this is something that, no matter if you speak about authoritarian countries, about democracies, no matter if you speak about Asia Pacific region or Europe or Africa, everywhere the situation remains very similar. I hope this answers your question, but I know, Arthur, if you have something to add to it. And to add to this, so this year the main finding is how the legal situation is impacted. We have also to look back at 2025 and how the economic situation has worsened overall. In many ways, how the parliaments have been attacking the public media, whether it is in the USA with NPR, whether it is, we saw that also in Taiwan, and the next might be France, where there are ongoing parliamentary discussion that could lead to cuts in the public media. On the economic side, we see that the big platforms are how they are affecting the advertising revenues, and how the media are in a structural crisis due to the captation of the advertisement by the big platforms. And to finish on a good note about this, last year Australia passed interesting and helpful law aiming at retributing the media for the content, their content online, and therefore forcing the social media to retribute the media for the use of their content. โอเคค่ะพี่แมรี่ไม่ได้ยินเสียง Thank you very much, Aleksandra and Arthur, your time and for sharing with us the Press Freedom Index. I think the independent media is very important for democracy, and when we see democracy is in decline and it's reflect
actually on the Press Freedom Index, as we have heard from both of you today. So thank you very much for your time, and we look forward to see you and hear from you again next year with some good news. Thank you. Thank you so much. Have a nice evening. Hopefully. Thank you so much. Thank you. Thank you ค่ะก็เดี๋ยวเราได้ฟังนะคะเรื่องเกี่ยวกับดัชนีชี้วัดเรื่องของเสรีภาพสื่อไปแล้วนะคะจากตัวแทนของReporters Without Borders หรือว่า RSF นะคะก็ไม่มีอะไรให้เราต้องดีใจกับเรื่องของที่เป็นindex ของปีนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราได้อยู่กันนะคะกับทีมบรรณาธิการของโคแฟกนะคะทั้ง3ท่านเลยเนาะแล้วก็อาจจะอยากจะฟังเร็วๆเลยค่ะเรื่องแบบเราฟังทางผู้แทนของ RSF พูดกับเราแชร์กับเรานะคะเกี่ยวกับดัชนีชี้วัดปีนี้นะคะทางกุลหรือว่าคุณหนูหรือว่าคุณเหมานะคะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ค่ะได้ยินแล้วค่ะหรือว่าจะเริ่มจากคุณเก๋ไหมคะคุณเก๋สุพิญญาค่ะขอบคุณค่ะพี่แมรี่อาจจะพอดีทีมกุลเขาสรุปประเด็นมาวันนี้อาจจะลองไล่ดูก่อนไหมว่ามีอะไรบ้างเป็นภาษาไทยค่ะแล้วเดี๋ยวเราคอมเมนต์กันค่ะได้ค่ะก็ โอ เดี๋ เค ยวคุณจะ งั้นขอเริ่มจากกุลค่ะ ค่ะได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ โอเคค่ะ ได้ยิ ก็ น เดี๋ยวคุณ ค่ะ จะเริ่มด้วยการสรุปประเด็นไฮไลท์ที่อยู่ในรายงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะพูดถึงประเด็นที่คุณอเล็กซานดรากับคุณอาร์เธอร์จาก RSF พูดให้ฟังเมื่อกี้ด้วยมาผสมกันนะคะซึ่งก็พบว่ามีประเด็นที่ทั้งสองท่านเนี่ยได้ดึงออกมาแล้วก็มีความน่าสนใจนะคะนอกเหนือจากรีพอร์ตที่เราเห็นกันบนเว็บไซต์แล้วนะคะก็อยากจะเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ RSF องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนเนี่ยเน้นมากนะคะในการเผยแพร่ดัชนีเสรีภาพสื่อในประจำปี 2569 ในวันนี้นะคะซึ่งอย่างแรกก็คือว่าคะแนนเฉลี่ยของ180 ประเทศและดินแดนทั่วโลกที่สำรวจเนี่ยค่ะคือคะแนนเฉลี่ยของเสรีภาพสื่อเนี่ยมันต่ำที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำรีพอร์ตนี้มาเมื่อปี 2001 เลยนะคะก็คือต่ำสุดในค่าเฉลี่ยต่ำสุดในรอบ 25 ปีเลยแล้วก็เขาอธิบายว่าการให้คะแนนเนี่ยก็คือคะแนนเต็มร้อยนะคะก็ถ้าเกิดว่ายิ่งคะแนนมากก็คือมีเสรีภาพมากเนี่ยการให้คะแนนของเขาเนี่ยมันจะมาจาก5ด้านด้วยกันก็คือบริบททางการเมืองนะคะกรอบกฎหมายบริบททางเศรษฐกิจบริบททางสังคมและวัฒนธรรมแล้วก็ความปลอดภัยของสื่อนะคะแล้วเวลาให้คะแนนเนี่ยก็จะให้คะแนนโดยการที่ใช้เอาจำนวนของการละเมิดแล้วก็คุกคามสื่อในแต่ละประเทศเนี่ยค่ะมาคำนวณร่วมกับแบบสอบถามนะคะก็เป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพที่เขาส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเสรีภาพสื่อรวมถึงนักข่าวนักวิจัยนักวิชาการนักปกป้องสิทธิมนุษยชนในแต่ละประเทศเนี่ยช่วยประเมินก็จะได้เป็นคะแนนออกมาใน0 ถึง 100นะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าพอเอาคะแนนเหล่านี้มารวมกันแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของ180 ประเทศและดินแดนทั่วโลกเนี่ยต่ำสุดในรอบ 25 ปีนะคะอันนั้นเป็นไฮไลท์แรกที่เขาเน้นนะคะอย่างที่2ก็คือว่าในปัจจัยที่นำมาคำนวณเนี่ยด้านที่มันตกต่ำหรือว่าถดถอยมากที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายนะคะที่ทำให้เป็นการทำงานของสื่อเนี่ยมันถูกคุกคามและถูกจำกัดนะคะอันนี้ก็ทั่วโลกเลยที่ด้านกฎหมายนี่มีปัญหาแล้วก็กลายเป็นอุปสรรคในการทำงานของสื่อนะคะทีนี้ก็อยากจะพามาดูอันดับนะคะหลายคนอาจจะสนใจเรื่องอันดับก็คือว่าใน10อันดับแรกนะคะของประเทศเนี่ยก็จะอันดับ1เลยก็คือนอร์เวย์นะคะที่มีเสรีภาพสื่อมากที่สุดนะตามด้วยเนเธอร์แลนด์แล้วก็เอสโตเนียเดนมาร์กสวีเดนฟินแลนด์ไอร์แลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ก็จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวียนะคะถ้าย้ายมาดูของทางเฉพาะในอาเซียนของเราบ้างนะซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งหมด11ประเทศใช่ไหมคะก็ติมอร์เลสเตก็เพิ่งมาเป็นสมาชิกประเทศล่าสุดของเราเมื่อปลายปีที่แล้วเนอะก็ปรากฏว่าติมอร์เนี่ยอยู่ในอันดับดีสุดนะคะใน11ประเทศของเราของอาเซียนเรานะคะก็คืออยู่ที่อันดับ30นะคะจาก180ประเทศทั่วโลกมีคะแนนมากถึง 75.29 คะแนนนะคะรองลงมาก็คือไทยนะคะอยู่อันดับที่92นะคะได้ 53.97 คะแนนก็เลยครึ่งมานิดหนึ่งนะคะ
ถัดไปเป็นมาเลเซียนะคะบรูไนฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซียกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็อันดับสุดท้ายของภูมิภาคเราก็คือเวียดนามนะคะอยู่อันดับที่174จาก180นะคะประเทศได้คะแนน 21.15 นะคะที่น่าสนใจก็คือว่าในกลุ่มอาเซียน11ประเทศเนี่ยค่ะมีประเทศที่อันดับดีขึ้นนะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอันดับจะถดถอยลงใช่ไหมแต่อันดับที่ดีขึ้นมีอยู่3ประเทศคือกัมพูชานะคะกัมพูชาเนี่ยดีขึ้นมากที่สุดเลยแหละคือประมาณ10อันดับได้นะคะก็คือจาก161ในปีที่แล้วนะคะมาอยู่ที่อันดับที่151นะคะแล้วก็อีก2ประเทศที่อันดับดีขึ้นก็คือบรูไนกับติมอร์เลสเตนะคะไฮไลท์อย่างอื่นที่อยากจะพูดถึงอีกก็คือเขาพูดถึงเรื่องของ SLAPP นะคะหรือที่เรารู้จักกันในคำว่าฟ้องปิดปากนะคะชื่อเต็มๆของ SLAPP ก็คือ Strategic Lawsuit Against Public Participation นะก็คือเป็นการฟ้องร้องเพื่อปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชนหรือว่านักสิทธิมนุษยชนภาคประชาสังคมต่างๆไม่ให้ทำอะไรที่อาจทางภาครัฐหรือแม้แต่เอกชนเนี่ยจะมองว่าเป็นส่งผลกระทบส่งผลในทางลบต่อปฏิบัติการของเขานะคะซึ่ง SLAPP เนี่ยเขาพูดเลยว่าเขาระบุชื่อประเทศเลยว่าประเทศที่นักข่าวโดนฟ้อง SLAPP เนี่ยมากเนี่ยมีทั้งอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไทยนะเขาก็บอกว่ามีนักข่าวที่ตกเป็นจำเลยในคดี SLAPP เนี่ยอยู่แบบเรื่อยๆเลยนะคะในประเทศเหล่านี้อีกประเด็นหนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้หน่อยนะคะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับงานด้านแฟกต์เช็คของเราการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็การต่อต้านข่าวปลอมที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นที่แบบสังคมไทยก็ให้ความสนใจกันมากนะคะคือเขาบอกว่าแม้แต่ประเทศที่มีประชาธิปไตยแบบมั่นคงแล้วนะคะอย่างเกาหลีใต้เนี่ยก็พบว่ามีมาตรการที่รัฐเนี่ยทำในนามของการต่อต้านข่าวปลอมเนอะแต่มาตรการต่อต้านข่าวปลอมเหล่านี้กลับถูกองค์กรวิชาชีพสื่อนะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้านเสรีภาพสื่อเนี่ยวิจารณ์อย่างหนักเลยว่ามันกลายเป็นมาตรการที่มาจำกัดเสรีภาพของสื่อมวลชนนะแต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะคะถ้ามีโอกาสอาจจะต้องแบบไปขุดเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งว่ามาตรการต่อต้านข่าวปลอมแบบไหนกันนะคะหรือว่าอาจจะฝากทุกท่านลองคิดดูก็ได้ว่ามันมาตรการต่อต้านข่าวปลอมที่มันกลายมาเป็นสิ่งที่จำกัดเสรีภาพของสื่อมวลชนนี่มันคืออะไรบ้างนะคะแล้วก็เขาก็พูดถึงว่ามันยังมี tension นะคะไม่รู้ว่าจะแปลให้ถูกว่ายังไงว่าจะเป็นการเหมือนการแบบปะทะกันคัดง้างกันหรือความลักลั่นกันนะคะระหว่างการจัดการข้อมูลบิดเบือนนะคะกับการปกป้องสิทธิเสรีภาพในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเหมือนกับว่ามันยังมีปัญหากันอยู่หรือจะแบบอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะทิ้งไว้ว่าเผื่อให้ทุกท่านได้ลองคิดดูว่ามันในการทำงานของในไทยเนี่ยทางด้านแฟกต์เช็คเนี่ยเราเจออะไรพวกนี้กันบ้างหรือเปล่าค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะหรือว่าท่านอื่นมีอะไรอยากจะเสริมไหมคะคุณหนูหรือว่าคุณบัญชาหรือว่าจะเป็นคุณเก๋คะพอดีว่ายังไม่ได้อ่านในรายละเอียดของรายงานเลยนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูสภาพรวมสั้นๆ เนี่ยเออคิดว่าสถานการณ์ของสิทธิเสรีภาพสื่อในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยณจุดนี้น่าเป็นห่วง คือถ้านับดูจากประเทศที่เป็นประชาธิปไตย แล้วก็มีปัญหาประชาธิปไตยมันเริ่มถดถอยค่ะอย่างในอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ก็ดีหรือประเทศไทยซึ่งทั้ง3ประเทศน่ะเคยถูกมองว่าเป็นแชมเปี้ยน of press freedom ในช่วงหนึ่งนะจริงๆมันก็สอดคล้องกับพัฒนาการที่ ISF พูดถึงว่าเนี่ยมันเป็นความตกต่ำของสิทธิเสรีภาพในรอบ25 ปี ถ้ามันย้อนไปประมาณปี 2002เนี่ยเราเริ่มเห็นยุคทองยุคการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในภูมิภาคแล้วก็ประเทศอย่างฟิลิปปินส์อินโดแล้วก็ไทยเนี่ยในช่วงหนึ่งสักประมาณปี2008-2009เนี่ยค่ะเริ่มแบบผงาดขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นตัวนำการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปสื่อในภูมิภาคแต่ว่าถ้าเรามองมาถึงณจุดเนี้ยจุดที่รายงานของ ISF ออกมาเราจะเห็นเลยว่าทั้ง3ประเทศเนี้ยมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งป
ฏิเสธไม่ได้เลยว่าการขึ้นลงของสิทธิเสรีภาพสื่อมันเกี่ยวเนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองของแต่ละประเทศอย่างกรณีที่รายงานตัวนี้พูดถึงอินโดนีเซียเนี่ยว่ามีปัญหาในเรื่องของการฟ้องซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่ทุกคนมองว่ามันจะต้องเกิดแน่ๆหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงการหลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะคะซึ่งมันก็เป็นการเปลี่ยนจากความหวังที่เราจะได้เห็น democracy ที่ใหญ่ที่สุดอย่างอินโดนีเซียเนี่ยมันพัฒนาไปแล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นมันก็เริ่มถดถอยอย่างที่เห็นพอเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันเราก็เริ่มเห็นปัญหาต่างๆในส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังดูว่าคือถึงเขาจะมีการต่อสู้ที่เข้มข้นที่สุดในภูมิภาคนี้ในเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยหรือการปกป้องสิทธิเสรีภาพของนักข่าวด้วยกันเนี่ยแต่ปัญหาของฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยมันลึกๆแล้วมันเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพอย่างที่รายงานตัวนั้นบอกจริงๆแล้วก็อย่างของประเทศไทยมาถึงจุดนี้ค่ะจะเอาเข้าจริงอ่ะสถานการณ์ที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปีที่แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้ได้เลยว่าไอ้เรื่องของสิทธิเสรีภาพมันจะต้องถดถอยแน่นอนก็เมื่อกี้อย่างที่พูดไปเนี่ยเนื่องจากรายงานเขามันทำเสร็จไปหมายถึงรวบรวมข้อมูลมันจบปีต่อปีนะมันไม่ได้รวมของสถานการณ์ล่าสุดซึ่งแต่จริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็ควรพูดถึงก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่เขาพูดถึงว่าเรื่องของความมั่นคงกลายเป็นประเด็นใหญ่การความมั่นคงของรัฐความมั่นคงของรัฐบาลความมั่นคงของประชาธิปไตยหรือความมั่นคงของอำนาจณปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพสื่อแล้วเราเห็นได้ชัดว่ามันมาถึงจุดที่สื่อถูกคุกคามแล้วก็ความรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยมันก็เกิดขึ้นจริงๆอย่างเคสล่าสุดที่เกิดขึ้นกับผู้สื่อข่าวของอีสานเรคคอร์ดหรือว่าคุณถาปณีศรีชัยนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่รายงานนี้ก็ออกมาในช่วงที่ดีที่เราจะได้ขยายวงแล้วก็พูดถึงปัญหานี้เพิ่มเติมในสื่อด้วยกันเองหรือว่าในประชาชนที่สนใจทั่วไปค่ะขอบคุณค่ะคุณหนูเหมาไหมคะก่อนที่สุดท้ายจะเป็นคุณเก๋ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราน่าจะใกล้หมดแล้วนะคะค่ะเชิญค่ะเหมาค่ะ ผมไม่แน่ใจจะพูดอะไรนะพี่แต่ว่าผมติดใจอ่ะเพราะผมที่บอกว่าเอ่อแพลตฟอร์มที่เนี่ยฮะแพลตฟอร์มที่ไม่ถูกกำกับดูแลฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินค่ะค่ะได้ยินอ่ะค่ะใช่ใช่แพลตฟอร์มที่ไม่ถูกกำกับดูแลเนี่ยแล้วพอเป็นแบบนี้มันก็เข้ากับว่าพอเราก็ต้องไปแข่งกับผมมองว่าสื่อก็ต้องไปแข่งกับอินฟลูแล้วทุกวันนี้อินฟลูเนี่ยใครก็เป็นได้ มันก็มีผลเหมือนกันว่าสื่อก็ต้องอยู่รอดอะเพื่อความอยู่รอดพออยู่รอดปุ๊บการจะมีมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่เป็นการบังคับโดยรัฐหรือไม่ได้เป็นการบังคับโดยรัฐโดยตรงอาจจะไม่เป็นการฟ้องปิดปากโดยตรงนะเพื่อความอยู่รอดจะอะไรที่เป็นกระแสในเวลานั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละชาตินิยมมันมาแรงฉะนั้น พอกระแสตรงนี้มันมาก็ต้องไปทางนั้นแม้ว่าบางทีอ่ะเราตรวจสอบเราก็เห็นอยู่เอ๊ะบางทีอ่ะรู้เลยว่าเอาจริงบ้างไม่จริงบ้างเป็นคลิปเก่าอะไรแล้วแต่เราตรวจสอบภายหลังแต่สุดท้ายก็ต้องไปทางนั้นน่ะแข่งกับความเร็วเหมือนกันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะแต่ว่าที่ตราบใดที่แพลตฟอร์มไม่ไม่ช่วยกันโดยเฉพาะยิ่งยุคหลังที่มีเรื่องของ AI ด้วยเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องข่าวปลอมอย่างเดียวมันมีเรื่องสร้างความเกลียดชังที่เมื่อวันสองวันเนี้ย มีรายงานของ101กับของ Rocket Media Lab เขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยครับผมเดี๋ยวคุณขค่ะยาย ค่ะค่ะคุณขอเติมที่บัญชาพูดถึงแพลตฟอร์มนะคะเนื่องจากว่าในรายงานของ ISF เนี่ยทางกองบรรณาธิการ ISF เนี่ยเขาระบุเลยว่าเอ่อผู้ที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เสรีภาพสื่อลดลงทั่วโลกในครั้งนี้ก็คือนอกจากจะมีรัฐ
เผด็จการผู้มีอำนาจกลุ่มทุนที่แสวงหาประโยชน์แล้วก็ยังมีผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ไม่ได้กำกับดูแลด้วยนะคะอันนี้ก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ทำให้บัญชาตั้งคำถามเนอะหรือว่าหยิบขึ้นมาว่ามันมีส่วนในการทำให้เสรีภาพสื่อหรือการทำงานของสื่อมันถดถอยลงได้ยังไงอะค่ะนี่ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ จริงๆประเด็นที่พูดเนี้ยน่าขยายความต่อมาก เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลืมถามเขาเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นตัวอินดิเคเตอร์ต่างๆ ที่เขาใช้ในการที่จะเวทสกอร์ของสิทธิเสรีภาพสื่อทั่วโลกอ่ะคืออยากรู้เหมือนกันว่าในเรื่องของ disinformation เนี่ยมันมีน้ำหนักแค่ไหน หรือมันเป็น common trend แค่ไหนในการที่เขาเอามาเวทสกอร์ตัวนี้หมายถึงว่าถ้าหลายประเทศเจอเหมือนกันในเรื่องนี้เนี่ยสกอร์มันจะลงไปมากกว่าเดิมไหมอย่างเขามองว่ามันมีตัวอินดิเคเตอร์หลักๆในประเด็นเรื่องการเมืองเศรษฐกิจใช่ไหมคะแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญน่ะมันก็เลยน่าสนใจว่าในสกอร์เหล่านี้มันจะมีเรื่องของ disinformation เป็นเรื่องหนึ่งที่มันน่าจะส่งผลกระทบมากน้อยหรือเปล่าก็น่าสนใจว่าถ้ามันมีเนี่ยมันก็เข้าทางไม่ใช่เข้าทางมันก็เป็นเรื่องที่โคแฟคก็น่าจะสำรวจต่อเป็นเรื่องของโคแฟกที่จะต้องติดตามต่อใช่ไหมคะค่ะคุณเก๋ค่ะสุดท้ายค่ะขอบคุณค่ะพี่แมรี่ก็เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับรายงานปีนี้เพราะว่าสถานการณ์ warfare สภาวะสงครามข้อมูลที่เราเห็นกันทั้งสงครามจริงๆนำมาสู่สงครามข้อมูลแล้วก็การที่ข้อมูลข่าวสารเต็มไปด้วยsynthetic นะคะแล้วก็ที่เราเรียกกันว่า AI ปัญญาประดิษฐ์ deepfake ใดๆซึ่งมัน speed up ขึ้นในหลายๆเรื่องแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะสร้างข้อมูลเท็จได้แล้วก็ยังมีความเป็นกระบวนการอีกอันนี้ก็ทำให้มันถดถอยไปทั่วแล้วก็ในประเทศตะวันตกนะคะหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองยุโรปเองในเอเชียเองแล้วก็ลดหลั่นกันหมดเลยนะคะแม้แต่ในไต้หวันที่พูดถึงเรื่องของ polarization ซึ่งเราผ่านมาแล้วนะคะของเราเนี่ยก็ตอนนี้กลับมาเน้นในเรื่องของ defamation แล้วก็ I.O. เยอะขึ้นมากนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเทียบกับเกาหลีใต้ที่คุณธิดาพูดเมื่อกี้ว่ามันมีดีเบตกันระหว่างรัฐใช้กฎหมายเฟกนิวหรือว่าใช้ประเด็นเรื่องการกำกับข่าวลวงมาจำกัดเสรีภาพจริงๆเราก็มีประเด็นนี้ช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงที่เป็นรัฐบาลทหารนะคะตอนนี้เข้าสู่ยุครัฐบาลพลเรือนภาพรวมจริงๆมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าดัชนีมันดรอปลงเนี่ยส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องของใช้กฎหมายแล้วเนี่ยก็ความปลอดภัยเมื่อกี้เขาก็พูดนะคะเรื่อง safety ของ journalist นักข่าวเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ของเราก็เจอไม่ว่าจะเป็นกรณีของแยมเองนะคะหรือว่าอะไรเองเนี่ยก็คือปรากฏการณ์ I.O. ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดว่ามาจากรัฐโดยตรงแต่ว่าก็จะมีการวิเคราะห์ว่ามันก็มาจากกระบวนการที่เรียกว่า coordinated inauthentic behavior นะคะก็คือมันเป็นพฤติกรรมในโลกออนไลน์ซึ่งมาไม่ปกติไม่ธรรมชาติแล้วก็มาจากการ coordinated หรือการจัดตั้งนั่นเองซึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่นักวิชาการวิเคราะห์ว่ามาจากที่มีภาครัฐเกี่ยวข้องอันนี้ก็มันสะท้อนให้เห็นว่ารัฐเองก็อาจจะไม่ใช้การแซงชั่นโดยตรงมาคุมสื่ออีกแล้วนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่ามีสงครามข้อมูลแบบเต็มรูปแบบในโลกออนไลน์แทนซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากังวลเพราะว่ามันก็เหมือนเราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าการปะทะสังสรรค์มันใครเป็นคู่กรณีนะคะมันเต็มไปหมดแล้วสุดท้ายมันถึงแม้เราจะเรียกร้องรัฐว่าไม่ควรทำแต่ว่าพูดตรงๆก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนแล้วก็มันเหมือนกับยากมากในการที่จะจับต้นสายปลายเหตุอะไรอย่างเงี้ยในการไปชี้วัดนะคะมันก็เลยโจทย์ตอนนี้มันก็เลยพุ่งไปที่แพลตฟอร์มที่วิเคราะห์กันค่ะว่าท่านคนที่ต้องร่วมรับผิดชอบหรือว่าเข้ามาแสดงบทบาทตรงนี้มากขึ้นก็คือผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเพราะว่าจะรู้อยู่ข้อมูลด้านหลังบ้านว่าพฤติกรรมแบบนี้มันออเทนติกมันอินออเทนติกมันคอร์ดิเนเต็ดหรือว่ามันออร์แกนิกซึ่งตรงนี้มันจะมีส่วนสำคัญมากๆในการที่จะชี้วัดระบบข้อมูลข่าวสารสื่อที่มันส่งผลต่อสิทธิเสรีภาพนะคะก็เห็นด้วยว่าแน่นอนเราก็ต้องเรียกร้องรัฐนะคะในการที่จะไม่จำกัดเสรีภาพสื่อเองที่บอกว่าเมืองไทยรูปแบบมันเปลี่ยนแปลงไปในยุครัฐบาลพลเรือนนะคะมันเลยทำให้ความซับซ้อนเนี่ยมันไปอยู่ในยุคของสงครามข้อมูลออนไลน์เต็มรูปแบบซึ่งเราเองก็คงจะต้องโฟกัสไปที่แพลตฟอร์มมากขึ้นค่ะเรียกร้องให้เขามีความรับผิดชอบซึ่งมุมหนึ่งเราต้องกดดันรัฐให้กำกับแพลตฟอร์มแต่ดูสภาพการแบบนี้แล้วมันก็คงจะยากเพราะว่า
มันเป็นภาวะที่ยังไงบอกไม่ถูกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่แต่ยังไงก็ต้องทำต่อไปค่ะในการที่จะสร้างสมดุลนะคะหรือสมดุลของระบบนิเวศให้ข้อมูลข่าวสารมันกลับมาเป็นที่เชื่อถือแล้วก็มีความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้หลายคนก็เบื่อในการที่จะไปถกเถียงหรือรับข้อมูลในโลกออนไลน์เพราะอาจจะเต็มไปด้วยท็อกซิกคอมเมนต์นะคะแล้วก็เฮสปีดนะคะแล้วก็ตัวนักข่าวเองหรือว่าแม้แต่คอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ตั้งใจจะสื่อสารข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมเพื่อสันติภาพก็อาจจะเกิดภาวะหวาดกลัวจากการที่เจอ I.O. หรือว่าฟีมี่หรือว่า CIB นะคะ CIB คือเขาเรียกcoordinated inauthentic behavior ซึ่งมาจากนั่นแหละค่ะพฤติกรรมของชาวออนไลน์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นออร์แกนิกแล้วก็อันไหนจัดตั้งมาอีกต่อไปแล้วซึ่งมันก็ทำให้เหมือนเราตกอยู่ในสภาวะสงครามเป็นในโลกออนไลน์ต้องสงสัยตลอดเวลาว่าความเห็นนี้หรือเพจนี้ตกลงฟีมี่ไหม I.O. ไหมออร์แกนิกจริงไหมอะไรไหมซึ่งมันนอยนะคะมันอยู่ในภาวะนอยมันก็ทำให้รู้สึกบางทีก็เบื่อหน่ายแล้วมันไม่สร้าง healthy debate ใน public space ค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องหาทางออกกันต่อไปค่ะพี่แมรี่ค่ะก็เดี๋ยวคงได้คุยกันในวงอื่นอีกค่ะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการสะท้อนเนาะเรื่องของดัชนีเสรีภาพของโลกนะคะของเอ่อปีนี้นะคะแล้วก็เอ่อจะเพิ่มงานให้กับโคแฟกหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะได้ยินเรื่องนี้แล้วก็ได้ถกกันลึกขึ้นนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับที่ได้มาแชร์กันนะคะแล้วก็สำหรับทุกท่านที่รับชมอยู่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี เดี๋ยวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวติดตามกันได้อีกวันที่3นะคะ จะมีอีกวงหนึ่งเป็น reaction วงใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นวันเสรีภาพสื่อตรงเลยค่ะ พี่แมรี่ขออภัยลืมประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ สวัส ขอบ ดี คุณ สวัส พี่ ดี แมรี่ ค่ะ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ